mangana mayato gochaka kurwase county ya Kisii kiraboro kiwa kurwase chisukuru barigetie kwera nanka asomutumo ko mwenge bose half term gochakira ritkoria ankyo bunenjire moyo gochigosangana abeburi ase chinka nigo umo MCA we wadi ya Munyerero ekutoka ase bunge ya Kitutu Chache North Mheshimiwa Peter Utachi abero murayo bwangu gakobwato ko bosemia gochi asaboro kiwabo kwenekia bunanko babare kubwati bare chimbo chingia ekeroba kurwase chisukuru gochakobera ase nkaso mutumo ko iga umwenge bwerusa na kwenekia bunanko irenda bara senchire ngia kwegenderia ase chisemi kibara chekorenda chisemi cyabo banyarko babako ba asenchira erengia na nchiri tukorera rontate kuganiria bana uri bago travel gutachi after rero na mambi baganira tsabari chingia kibago chugo cha chinka cyabo ande muri bari day school bago chukona baro buti after na baro na baganira ngi after mwegera matuka make kibako andanka bakonya bayiburi babifu bya mbabase kuchukonya go chanda ekenyuro na nibo manyenga abantu bona iga konya kuri kibara abana bake kwigura mangana chi abduction na bintu binde igo kero mwiburi ororo arendo mwana oe no mwana nererende bana ba bairengana bago tumika chimono tenga chinga kichiri twasomete semester ngororo igo twargo sabangana na wanafunzi bari bago chirusa mochi ko concentrate konya kuri ria mangana chimono tigatasoma sama tukaya maketo bugate togocha gukora twere na sisimi echo nabokonyora nga at least waraitire abayiburi take your time kwanira abana aba tema ko ba guide mumanyanga challenges kibabugate abana bakonyora ngibire chibi bya homosexualism na lesbian bya soire elinde kwa bakwandira babekirana na masabo.